Pe afai e leai ni ala aromapenina, afai foi e leai se malo e faavavau. Oh, pe afai e leai ni ala aromapenina, afai foi e leai se malo e faavavau. Ou te le popole ai, leai, i nei mea matagofie. Iesu, o lou naunautaiga, feoai ia oe, ia oe Iesu. O agelu, O agelu ua pepese i le nuu e paia, e paia. Osana ma Aleluia. Ia oe, ia oe e faavavau. Ou te le popole ai i nei mea matagofie. O lou naunautaiga, feoai ia oe, feoai ia oe, ia oe Iesu. Ou te le, Ou te le popole ai i nei mea matagofie, i nei mea matagofie. Naunautaiga, O lou naunautaiga, feoai ia oe, feoai ia oe, ia oe Iesu. Feoai ia oe, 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 ia oe Iesu. Faatasi ma oe, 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 Iesu. Ma oe Iesu. Ou te le popole ai, Ou te le popole ai i nei mea, i nei mea matagofie. Naunautaiga, O lou naunautaiga, feoai ia oe, feoai ia oe, ia oe Iesu. Feoai ia oe, Feoai ia oe, feoai ia oe, feoai ia oe, lena fai au, feoai ia oe, feoai ia oe, ia oe Iesu. Faatasi ma oe, Faatasi ma oe, faatasi ma oe, faatasi ma oe, e faavavau, faatasi ma oe, ma oe Iesu. Ou te le popole ai, Ou te le popole ai i nei mea matagofie, i nei mea matagofie. Naunautaiga, O lou naunautaiga, feoai ia oe, feoai ia oe, ia oe Iesu. Feoai ia oe, lau Iesu. Oh, Iesu. Ia, e fiafia le agaga e toe faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei itula o le afiafi, afiafi lenei o le aso Gafua, ia, le aso 7 lenei o le masina o Oketopa 2019. Malo lava le soifua, malo le lagi e mama, malo le tauata'i i lenei fo'i amataga o le vaiaso i tiute ma feau ma galuega e pei ona masani ai. Ia, o le faaopoopoga foi lenei o tatou polokalame tau afiafi ma le Loa Bay. Malo le soifua, malo le soifua Mr Gago i lenei itula o le afiafi. Malo foi le soifua Fresh Murray, ia faatalofa atu foi i le tatou atunuu, malo lava le soifua. Ia o le tulaga lava la i ai, a malo lava faafetai pe afai ua tusa uma tatou i le alofa o le Atua i lenei aso. I lana tausiga amata mai le weekend e se oo mai i lenei aso. Ia afai foi o na e maua oe i gasegase o le tino, ia po o nai aiga foi na ua afea i le malaga malimu le oti po o foi faanoanoaga, ia faamafanafana atu le Atua ia te oe. Ioe. O le olaga lenei e pei lava ona avatu pea i le tatou polokalame, e i ai taimi ua lagilelei, e i ai taimi ua louloua. Fesouaina le malaga, ia, a o le faamafanafanaga ia a le tatou polokalame e mo i latou uma lea ua afea le malaga maliu ma le oti, ia, ma aafia foi i loimata maligi ma mafatiaga, ia, ona o mafutaga ua motusia. Ia i ai pea le faamafanafanaga a le Atua ia te outou ma outou aiga. Ae o le agaga fiafia lava ia, ia, o lea ua mafai ona tatou toe feiloai, ia, i lenei foi afiafi i lo outou soifua laulelei, ma so maua nei ola vaivai, malo lava. How's your tau afiafi? Talitonu o lo o manuia outou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ae sagai mai ai o le tai, o le tatou polokalame foi lenei, ia, e pei ona tulituli lava e nisi i afiafi taitasi. Sao lelei, ia o le tatou polokalame lea tau afiafi ma le Lopei, ia, e aua foi ia tulaga foi i mea o lo o tutupu i nei Samoa. Manatua nei polokalame o lo o live sao atu lava i nei i Falelauniu i nofoaga o Tama Aulelei, ia ma Teine Aulelei. Kau galo foi a taua le mea na. Sa soli. Ia ma ma auala ma auala le aulelei. Ia o le o lo manaia lava le tau i nei fai le timu ana lei la, e timu na taulu e timu ana lei la. Aua ati le ina vela. Ia. E ala ona ou iloa foi lele. O le oso mea i fafo ua break le faamasinoga i sina 10 minute. Mo ka faalogo atu i loka i oka puisu se i tulou faamagalo atu. Oh, ka se vevela ala e mauluulu. Ala e timu. Ala e timu. Sau o le. Ia, ala la o le seu o le mea, la e oso mai koga le potu, oh, ka se maluulu. Ia, ae ae oso mai fafo, ia o le tulaga lena o le tau ia matou, a pei ona fai atu, ia o le mafuaaga lena o le avatu pea o tala tau i lea aso ma lea aso ma lea aso, ia aua lava lau faafofogaaga. A. Ia o le weekend latou ia, ia masalo na Samoa o le tatou nuu se weekend matagofie e ui foi ina faiaina le tatou manu Samoa i Iapani, ia pena foi isi foi, o ke le ia pena matamata isi foi ia. Sa, ia e faiaina uma. Ia o le mea e faanoanoa ai, e tā uma la tatau. Sogai miki. Sogai miki, ia. E le o ni sogai miki UFC la. E ese le sogai miki a ngai tama. Leai, o le tulaga la i ai, o le e lelei lava fusu a le aualii, a Tuivasa le isi, ia a o le isi o Tafa. A e lelei lava fusu, ae oo loa i le taimi foi lele paua i lalo, ma fusuaga la malu, e alu ma pii. Ia pipii ma kina i fusu i lalo e le faapea o fusuaga foi faaaoga vai. Ia e leaga e la fusu i lalo o le a foi, lalo foloa. A e le lelei la fusu i lalo foloa, e lelei la fusu. Mea na e tatau ona i ai uma le tagata UFC, tatau ona lelei uma mea uma lava. A ia a faasolo mai pe pe se pe se aso se pe se weekend foi lele le manaia ia. Faiaiga faiaiga. A. Ia koe so koe ma pagoka. Ua e ua e taua muamua la le tulaga lea i le i le tatou Manu Samoa a. E momoli le faafetai ma le faamalo i alo ma tama fanau a le atunuu a. Aua e pei lava e faigata ona talia le faiaina, ia ae e manaia lava le au i lau ia matamata faiafu i le amataga o le taaloga seia oo mai ina ou keva le potu e le i taitai ona uma le afa mulimuli. Ia, e faigata ona tilotilo atu foi na mea sese, ia ae soia ia. O le tulaga ia ua toe makaga ai nai minute lava o le taaloga, a lea sa pipii ia, a, i laka ia na matamata i ai. Ia ae soia ia ua pau lava, a, ua faiaina. Ia malo lava le tapuai i le tatou atunuu, Aua ou te iloa e le i ai Samoa na moe i le na vaveao, na talitali uma le tatou taaloga mai Iapani. Ni ai so ia ia e le mua uma ni vaa aua ua papala foi nai alagaupu na, toe oso pea le la, e le mua uma ni vaa. Ia, e Ia, e toe sua pea le tai. Ia, ma isi lava mau alagaupu na. Ia, ae, ia, so ia, ia, lau lava vaai i le tatou Manu Samoa, 74 minute, pau lena mea sa ou vaai au ia. 74 minute o le taaloga ae, ae o lo o tutusa lava i le 7 lava ia va ai. 74 minute lea, sa 26 Iapani i le 18 o le tatou apo, fia foi ai, 19 ia, 19 i le 38. Ia, na, sa 26 ai Iapani i le 19 le tatou au. Ua 74 minute talu ona fai taaloga. O le mea la ou te vaai au, o le 6 minute mulimuli lava, o le 6 minute na pei foi lele ua faatamala, pau lava minute na faatamala ai le tatou au. Ia, a mai le taimi atoa seia oo mai le 74 minute, ia, sa matua lelei lava le taalo o le tatou au. Ia, au ia matua ia o tou alo pulou tama ma fanau ma alo o le tatou atunuu, sa fai ma sui o le tatou atunuu, sa taalo Manu Samoa, faafetai lava ke vaai atu, tino, they put their body on the line. Uma o le taaloga le lakapi matua faigata, ua tele tamaiti ua give up ai, ua musu ai ona e tigaina. Ia, ae faafetai i alo o le tatou sa fai ma sui. E le faapea o se mea o se faapelepele, e leai. O la lava ua pau lava. E le milimilia faahuu taaloga. Opa, e le faapea pau lava. Afai o feaina Manu Samoa peisi. La mi ko kele complain e mafai kala mamafa ma kala leaga. Ia, o faapelepelea. Faapea e faatutusa latou foi le kamatiki foi lele e sau mai e pei o sou alo, e sau e F lana tusipasi. E fai ai, ia, mai okay ia, o pole fua. A eseese mau. Eseese le kamatiki le F, ia ma le Manu Samoa ma le lakapi. Hoi ka ua loa me i o lipoki, le F. Hei la kamatiki o le iku lea. O le iku lava lea e omai ai kamatiki i faapea. Le iku lea. Le iku lea o, le iku lea. Sau kamatiki malaga lipoki. Ae ua matua si ona tama, e o si ona tama e le i lava foi le aoga faapea si ona tina. A o toeaiina la, e le outspoken ia e pei e oso vale fai vale. Sa kamatiki ma le lipoki tusa e straight F. A o autafa la, e tu ai le, leai, e tasi le F. Ma la i ai ma isi A, a, tusa la o A na, autafa la o A na, e tu ai le upu outstanding. Outstanding. E feoloolo lava la vaega o le faasamoaga o le outstanding la e silafia e le toeaina. Ia, fai mai loa tama, le tala a tamaitiiti, fai mai tala a lou faiaoga a oo lea i taeaoga lua o atu la ia. Ae fai mai tala a le tamaloa, o le a le mea ua tupu? O le mea lea i ai, e tigaina maua e totogi le pili, faatau ia meaai, e te lunch ai, a le na o lo atu lava e tutu i fafo, tutu i fafo, tutu i fafo. Tusa la ua fai mai le tamaloa, autafa o le A lea, a, outstanding. Lona uiga na o le tutu ai fafo, na o le aiga apu lava le mea lea e fai, a. Ae le o malamalama se Malamalama o le outstanding o le matua kaka foi le matua Ke iloa se tamaititi lava i o le tou pito. O le outstanding. O primary school i o. I o i lalo ngai ma le vaalele. Le kule. Le outstanding a ke ona ou iloa o foi sa ou le malamalama ai foi ae ke ou vaai atu i mea o lakapi foi mo iloa le outstanding mai is a very is a outstanding player. Outstanding player. Ia e kai pei la o le isi ia foi a le anga lau kala lau kala lau kala e kai pei o isi tamaiti a ua isi tamaiti nga fai mai i isi aso nga fai mai ia o kou ngā ia lau o maua kou A B a a fai mai lana kala fai mai a o au ia i aso la o le C ia. Faaleo ma le C. Ia fai ia o kou sa A ia a o au ia i aso la o le koiga o le koiga foi lele o lau matua a fai mai o ke lea o tamaiti i aso la o le A B a o au ia i aso la o le C ia. Koiga la ngā lea o ke iloa le ngā alu moa langa vao le helicopter. Le ngā alu moa langa vao le helicopter. Veo kau veo ke aka ka uka o le C ka o au ia o le C. Ka Ai longa ia koe ingoa kou itumalo. Ai, ai lelei ona e faafofoga le tatou tala o le tau. Pei ona lagolago malosi ai le venue o le alii lea, the Well Venue, ia ma le faletalimalo agalelei a le Skyview Villas i luga i nā i Tiapapata. Tala le tau vaega uma Samoa faamauina le Ofisa Vaai Tau afa 5 le afiafi nei, Aso Gafua, 7 Oketopa 2019. O uiga o le tau, o au o savili e feololo faasoloina malosi o le tuaoloa, po o savili mai Saute i Sasae, agai le Mataupolu po o savili mai Sasae. O lo o ufitia ai pea Samoa, ma e ono aafia ai le atunuu i ao ma timu i nisi o taimi. Mo Upolu atoa lava i le po nei o le faapea mai le tala o le tau, e faasolo i nā oaoa ma timu pupue i ai, ma e malosi savili i nisi o taimi. Mo Puleono i le po atoa lava nei, e pei ona faamauina le Ofisa Vaai Tau e toulu vavasolo ai timu, ma e ono i ai nai uila ma faititili, e malosi savili i nisi o taimi. Mo le agai atu i le taeao a taeao o le faapea mai le tala o le tau mo Upolu ma Savaii, o le a toulu vavasolo ai timu ma i taimi o le po, e feololo le malosi o savili o le tuaoloa. Ia o se faiga na o le tala o le tau pei ona faamauina le Ofisa Vaai Tau tuuina mai le afiafi nei mo lau faafofogaaga. E ese le tāua, e tātālogo pea lava ma se fau i aso uma, aua e te faaleano le tala o le tau, ia aua e agiagi loa le tamafuiga lea o savili matagi. O i ngā la e whakaakaongakago ai le isi langa maa moli uila o le laau, maa o le lekiō, pe o le kikilo o le TV. Ua ngā o le kala o le kau, ale o le ngā ua vili sao ai o le ofisa vaai kau, ua le malolo le telefoni. A o le taimi lea o le sologa lelei, e le ago ai le isi e pe e, pepelo i o ngā kala o le kala. Ia le atu te vaai i le sao, toulu timu, ae vevela, ma aasa le la. O le toe faamalo i faafetai lava i se Faafetai le ofisa o vaai tau ma galuega maeaea, e le faigofie. Faigofie, ia o le galuega o lo o fai ma le faamaoni, ia ma vaavaai foi aua le saogalemu o le tatou atunuu. Ae ua fiafia lava ua seasea toe toe faaletonu le tau o le tatou atunuu. E amata mai le la tausaga, se o ma nei tausaga, ia vaitaimi la, ia o tausaga uma lava e oso, ia a le oso se afā, ia o nisi foi tulaga. Ia ae faafetai ai, ia o lea lava ua amata lava ona fai sina umi e le toe i ai ni faalavelave faanatura o lo o tupu i le tatou atunuu, ia e soona viia ai pea ma faafetai le Atua i lona agalelei ma lona alofa. Ae faatalofa atu ia Ana Fuga le mafuta mai, mai malo Fresh Murray and Mr Gau, malo lava le tautua i lenei afiafi, alofa atu mo oulua. Faafetai lava. Tai mafuta mai. Ana Fuga e le gata i lea ma toatele o latou le mafuta mai, ia e le o faailoa mai o latou suafa, ia po o le a lava le isi tulaga o i ai. Fresh Murray, ia o le tulaga lea e i ai le tatou aso nei, aso Gafua, faigata ia o faatutugata ia o tagata ia ona o le aso Gafua. Ia ae masalo na ia momoli atu faamalo ia te oe na foi sa e auai atu foi aua foi faamasinoga o le tatou atunuu. Ia malo lava. Ia ae ia masalo i se taimi ia o tetele i o le ta break ia aso whanau foi, toatele foi latou na soifua mai le aso Gafua latou. Ia o le taimi nei o lea la a i le i alu le malologa, e faamolemole tatou paaga ia aemaise i latou o lea e faamanatuina aso soifua o latou aiga. Faamolemole e tuuina mai foi ia suafa ma tausaga o nai aiga o e pele ma mae ia te oe. Ia e faalu atu fua e ono ma se totogi aua o lea e lagolagoina e le tatou kamupani agalelei a le Freight Plus i Vailoa Faleata. Ae i tuu atu le avanoa nei, ia e meli mai ai i luga o le tatou polokalame, ia po o ai lava o le tou aiga o lo o faamanatuina ia lona aso soifua i le aso, le aso 7 lenei o Oketopa, ia na soifua mai ai, ia ae manuia tele o tou aso soifua. Ou te iloa e toe taliu mai le tatou malologa, ia a o le i alu le tatou malologa, ia e ao ona faaataata atu ia tatou headlines, ia po o vaega foi o tatou tala mai Samoa, ia ua na foi o lo o talitali mai toatele, ia ae le i tuuina atu foi ia le tuagane ia Iulaigale mo tatou tala i taaloga. Ia o le aso, ia na alu atoa le tatou le lou aso i o le faamasinoga, ona o le iloiloga lea o lo o tulituli pea toatele le va o leoleo ma Kolani Junior Lam. O le aso la, ia na ona faaataata atu, ia na molimau ai le afioga Tootooalii po o le pule o le SAP, le afioga ia Tofilau Fiti Leaguai, ia o si molimau e ese le faamumu i loto, ia ma le maoae foi o lea ituaiga molimau i mea o faiga uo mafanafana. Ia ae le gata i lea, o le molimau o lea na tulituli e le aufasalalau ma i latou uma na faalogologo, molimau a le tausitama lea na faigaluega ia Sa'u ma Kiuga po o Kolani, Ia i le vaitaimi lea na tupu ai le faalavelave i le afioga ia Sa'u ma maliu ai. A auala ane e alu ese, o le taimi o le tatou tala mai Samoa, na e faafofoga loa laia le la auiliili atu. O le ala na tuai na alu atu o le tatou live, ana le uma le tatou faamasinoga nei ua tea le 5, ia e le tuufaatasi loa tatou i tala mai Samoa. Faigata lo outou paia ma lo outou mamalu i le logologo puialii e ala i lenei foi mataupu. Ia le gata i lea o le isi a tatou tala, ia o lea foi ua vaaia le faatuputupulaia o mataupu tau sauaga mataga se i tulou. E i ai le mataupu a le teineitiiti 16 tausaga lea ua i lima o le toomaga ma leoleo, ia o lo o tuuaia ai se alii faifeau. Ia e le gata i lea, ia o nai alo ma fanau e toalua e 6 tausaga le isi ae 12 le isi. Ia lea o lo o i leoleo foi, a o tamaiti o lo o i le toomaga taimi nei mo se laveai. Ia faapea na o laua o le faaaogaina e o la aiga e tulei savali oloa foi ia. Ia ae na maua atu lava e le isi ulugalii o lo o faaolima mai ai nisi o latou lava aiga. Ia e le iloa la po o a mafuaaga, ia a o le ua vaai ma le faanoanoa. Ia a o se itu lelei, ona o lea e faaaoga e, lea ua faaaoga e tagata le laina o le ola po o le laina vivili fua a le toomaga, e ala i le latou campaign foi lele o le laveaia se soifua po o le Saving a Life campaign. Lea na faavaeina i le 3 vaiaso ua mavae ona o le sosoo mai o tatou mataupu foi e ala i pepe ia na tatiaia pe se i tulou lava pe lafoaiina. O le ala lena o le fai o le campaign lea, ae peitai o lea ua mapuna mai ai ma nei mataupu, ia ua fai si loa o faapologaina ai pea nai nei fanau. Ia ae te faafofoga i ai i le taimi o tatou tala mai Samoa, aua tou te masolasola, faatasi mai pea le tatou polokalame. Faatalofa atu ia Faye Searle, talofa Faye, ua ou toe vaai atu lea ia Faye. Ia, ae le gata i lea o Mase Poulima, ia le o maua po o fea tonu le mafuta mai ai, ae faatalofa atu lau polokalame i le tauafiafi ma le Loa ia i lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei itula o le afiafi. Manatua, tuu atu le avanoa lea e tuuina mai ai faamanuiaga soifua ma se fanau taliu mai i le malologa pupuu lava lenei, ia ona tuuina atu foi lea o tatou faamanuiaga. Ia o Mase Poulima le mafuta mai Niu Sila, malo lava. Hi Sio Collins. Ia Sio Collins, ia e momoli atu faamaisega le foi tuaau manatua. Le auntie o Sio Collins ua valaau i ai le Atua ia Fipe. Ia avatu ai faamaisega lau polokalame ia te oe tuagane i lenei itula o le afiafi. Ia o lenei lava olaga e faapea, ia e o le Atua na te aumaia, o le Atua na te aveesea, ia i ai le faamafanafanaga a le Atua ia te oe, ia ma le aiga atoa, ia aemaise ia o i latou uma le mafuta mai, ia ia i ai pea le agalelei o le Atua ia te outou uma, ia o lo o feagai ma mafatiaga. Ia, o le a tatou osi le malologa pupuu, ia taliu mai, ia faafofoga i faamanuiaga soifua ma se fanau, ia ma faasolo atu ai loa se fesootaiga ma le tuagane ia Iulai Gale, ia mo le faaopoopoga i tala i taaloga. Don't go away, we will be right back. Down the. Ia, e fiafia e toe faatalofa atu le toe taliu mai o le tatou pakalame le tauafiafi ma le loa pei. Ia, o nei tula e fiafia lava e faailoa atu o lea ua maua le fesootaiga ma le tuagane ia Iulai Gale, ia, o le sui o le tatou pakalame, ia, e pei ona tuuina mai ia tala i taaloga i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia, fiafia faatalofa atu Iulai i nei tula o le afiafi, malo le soifua, malo le onosai. So alofa talofa maui, malo foi le onosai ma tauatai tute ma faiva o lenei foi aso latou ia. Ia, aemaise foi ia o le afioga ia Fuia Mailili, ia i le lua sa seelua, ia aua lava le tautuaina o le paia lautele o si o tatou atunuu. Ia, e le mafai lava ona tuua i lalo le agaga o le fia faatalofa, ia ma ofo alofa atu, ia ma faamalo atu ia nai tatou uo ma paoga uma, ia lava se tafa o lenei kelope o lo o maua mai ai le tautua ma le auaunaga lenei a le Lope Global Network. Ofo alofa atu, good afternoon, good evening to you all. Talofa, talofa lava. Ia, a usi mai le faafofoga se faatoatoaga foi lenei o tatou tala i taaloga, ia, mo le amataga o lenei foi vaiaso. Ua mafai ona tuufaatasia mauina atu, ona o le agalelei mai a le faleofu agalofa le Bivas Boutique i Togafuafua ma Saleufi. O le malaga ia o le Manu Samoa i le faaiuga o le vaiaso ia Iapani e 19 i le 38, ua afaina ai ma le avanoa o le au o le atunuu mo le taamilosaga o le pauma nofo po o le quarter finals o le taamilosaga o le ipu o le lalolagi. Ma ua faatulaga mai ai le Manu Samoa i le tulaga 4 i le Pool A o lo o tauva ai. Iapani i le tulaga muamua e 14 ona ai, Aielani i le tulaga 2 e 11 ona ai, Sikotilani i le tulaga 3, 5 ona ai, ma Samoa lea ua saofai i le tulaga 4, ia ma Lusia i le tulaga 5. Ma ua sauni e lei le Manu Samoa e feiloai ma lau malosi a Aielani i le Aso Toonai nei i totonu o Fukuoka Stadium. I se tala otooto ia i le va o le Manu Samoa ma Aielani, faaono ona feiloai le Manu Samoa ma Aielani, faalima ona manumalo ai Aielani, ae na o le faatasi ona manumalo le Manu Samoa i totonu o laufanua i o Aielani i totonu o Dublin i le 1996, lea na faatoilalo ai o le Manu Samoa Aielani i ai e 40 i le 25. Nisi o taaloga ua maea le ipu o le lalolagi, Egelani e 39, Argentina e na o le 10. Aferika i Saute na feiloai ma Italia, le iuga o lea taaloga Aferika i Saute e 49, Italia e na o le 3. E taaloga le va o Niu Sila ma Namibia, na matua tamala ai o le peauni o Niu Sila ia Namibia i ai e 71 ia i le na o le 9. Le taaloga le va o Tonga ma Falani, na toeitiiti lava faiaina ai ma le koko e le toa Falani, ina ua maea le taimi o le taaloga Tonga e 21, Falani e na o le 23 ona ai. Ma le taaloga Ausetalia ma Uruguay, le iuga o lea taaloga Ausetalia e 45, Uruguay e na o le 10. Ua faamanuiaina uma le au tauteutino a le atunuu po o le Bodybuilding ia Federation Samoa i vaega taitasi po o le categories i tauvaga le International Federation Bodybuilding South Pacific Oceania Championship 2019 lea sa faatautaia i totonu o Tahiti. I le vaega o tamaitai na manumalo ai le tamaitai talavou ia Tumu Matautia. I le vaega o alii, na manumalo ai le alii o Arona Mataia, Taiwan Lili, o Alfred Wilson, faatasi ai ma le alii o John Lemoa. I le aotelega o lea tauvaga i le vaega o alii na manumalo ai Aaron Mataia ma John Lemoa i le 2 pro cards mai le 3 pro cards o lea tauvaga. O le a talimalo le faalapotopotoga o le vaega o le teuteutino o Samoa po o le Samoa Bodybuilding mo lea tauvaga i le tausaga fou 2020. Nisi o tatou tala, o nisi nei uiga o talosaga soka, faalapotopotoga soka a le atunuu pei ona faagasolo ai nei. I le vaega o le Men's Premier, Vaipuna na feiloai ma Sogi, le iuga o lea taaloga Vaipuna e 5 Sogi e na o le 3. Vaiteleute e 3, na taalo ma le Kiwi, Kiwi e na o le 1. Lupe le Soaga e 11, Togafuafua e le i tau ai. Mo Ula e 4, mo Taa e na o le 2. Taaloga le va o Lepea Faatoia United, Lepea e 7, Faatoia United e na o le 2. Vaiusu e 2, Vaivasetai e na o le 1. Ae le vaega o tamaitai po o le Women's Premier, Lupe le Soaga e 13, Vaiusu e le i tau ai. Taaloga le va o Lotopa ma le Adidas, le iuga o lea taaloga Lotopa e 3, Adidas e leai se ai. Ma le taaloga a Faleasiu ma Vaivase, manumalo ai Faleasiu i ai e 4 i le leai a Vaivase. Ua avea ai nei Niu Sila ma sui o le itulagi lenei po o le Oceania mo le taaloga Olimpeka, lea o le a talimalo ai po o le a faia i Tokyo, Iapani i le 2020, ina ua latou faatoilalo ai le atu Solomona ia i le 5 i le leai i sailiga champion tausaga soka a le Oceania Football Confederation Men's Olympic Qualifier lea sa tali malo ai Fiti. Ma tatou tala faaiu, ua faalauiloa mai le lisi o i latou e saili ai se au mo i latou i lalo o le 20 tausaga le matutua mo le taamilosaga lea e faia i Fiti i le masina fou. O i latou la nei o le vaega o Props, o Faleolo Puepue Mai, o Peter Stanley, Aisasi Tuivaitele, Lorenzo Sooaemalelagi, o Toalua Atalele ma Willie Toalo. O Lucas, o Jack Layton, o Fepo Petelo, Anthony Tamilo, ma le alii o Aso Lelei Tautaloto. O le vaega o Loka po o Locks, Meleniuma Afatia, Elijah Pure, Tapili Tapili, o Matthew Tusigaigoa, Simona Matia, o Luke Tovio, Mesulame, Sokeni, ma le alii o Opetaia Sovika. Loose forwards, Mark Tusigaigoa, Iakopo Selau, To'otai Amasone, Itu'au Martino, Siope Semisi, Ivafana Teo, Mativa Laki, Si'u Tupuse. Halfbacks, Kalepo Paula, Ira Tufunga, ma Aso Filipo. First half eight, Reupena Sevaeali'i, Peter Iese, Reupena Falealuga, ma Malua Solai. Midfield, Ama Kalolo, Jacob Samau, e Pati Taliu, Pati Sa'o Tariu. Outside backs, Taunu'u Liulevaea, Ira Lalomilo, Andrew Wolf, Torani Asam, Tauaga Sa'ase, Owen Fetu, Joseph Lafaiali'i, ma Elijah Fiamatai. Ia, o le lisi lena o i latou o le a fai ai le filifiliga ia mo le au i lalo o le 20 tausaga le matutua a le atunuu, a o sauni ai ia mo ana tapenaga ia aua le taamilosaga a le Under 20 lea o le a faatautai i totonu o le Malo Fiti ia i le masina o November o le tausaga nei 2020. Ia, o le iuga lena o tatou tala i taaloga mo le alataga o lenei foi vaiaso, toe maua sona faaopoopoga i le aso Lulu muamua o Nuteleina tiute ma faiva o feagai ai ma si o tatou atunuu, le gata ia i latou tau faaiuina a latou galuega, aemaise foi i latou tau amata ia faiva ma tiute o lenei foi afiafi latou ia, Nuteleina lenei afiafi faasoifua ia. Ia, faafetai lava Iulai, ia, mo le tapenaga matagofie ala i tatou tala i taaloga, ia na pei ona faafofoga ai si o tatou atunuu, toe maua se faaopoopoga i le aso Lulu o le vaiaso nei. Ae mo le taimi nei, manuia tele fuafuaga o lo o feagai ai, ia, faasoifua ia. Soifua. Malo, isa manaia o tala ia pei ona faafofoga atu ai tala a news o le susuga ia Iulai. Ia, masalo ia ua tele o tatou taaloga e fai nei, soka, ia leaga ka le po ai se taaloga lea na lau mai foi le tatou under 20 lea. Under 20. Ia, o lo o faaauau lava nai a tatou taaloga ia o lo o fai i se Training squad. Training squad, nai Malisi, ia po foi isi vaega, ia faamalo atu ai le susuga ia Iulai. Ia, mo lona aumaia foi o na news. Ia, ua tele o tatou maru, ia o pei lava o le World Cup a lea o i ai, ia, ma aemaise foi ia le grand final lea sa fai e le liki. Ia, o le mea oe. Manumalo le Rooster, ia, Sydney Rooster. Ioe. I le 14 i le 8. Close. Close ona taaloga. Ia, ua talofa si Raiders, ia, ua le liki. Tele foi latou le tatou nuu, e ese le fiafia nei taaloga liki. O le Raiders, e le i koe champion ia gata mai ia po 23 e tausaga e le i koe champion. A le ua au le grand final, a le Ia, pena, e au foi grand final a koe kiki. E le vivingi, a. A le Rooster, le champion tausaga ma nei. A le koe champion whanua. Back to back. Ia, ia, ma kua o tele o tatou nuu le mafuta mai Sydney. Ia, ona e fiafia latou. Ia, a o le vaega lea i Canberra. Ia, masalo, masalo o tamaitai lea o Ana Fuga matua fiafia lava le malo o le latou au, ma o le au Sydney. Ia, a toatele o latou na mafuta mai Canberra. E ai longa lo mama la ma anga i le faiga o le taaloga. Ua oe fai mai e fiafia e mo kiga la e pogisa. E se o vaega uma lea e nofo i Australia. Malamalama uma le taaloga. Malamalama le taaloga le liki. Ia pena foi ma le isi taaloga foi lele o le Aussie Rule. Le kiki i luga le pola. Ifo ia January. Fai atu tagata sole le vave le malamalama o latou. Ia, ma ia faatalofa atu i nisi po nisi na ua. Lea ke vaai aku le o mai le o mai. Ia a tulaga e faigata ia ona o lea ou te le o vaai atu i ni faamanuiaga soifua ma se fanau. Ae ou te le i faatalofa la i nai uampaaga i luga o le tatou YouTube live. E faamanuia, e toe faamanuia atu ai soifua ma se fanau o i latou uma o lo o faamanatuina soifua ma se fanau i le aso. Le aso 7 lenei o Oketopa 2019. Faamanuia tele le Atua i o outou aso soifua ma se fanau amata mai lava Ia, i se o pito itiiti seia oo i se tinā ma se tama matua, ia, o le faailogaina i le aso faaopoopoga o tausaga o outou soifua. Faamanuia tele le Atua, ia, ia saga maua pea nisi tausaga, ia aua la outou tautua faifaipea, le gata o totonu o aiga aemaise o nuu ma ekalesia. Ia, matou failauina mai le tatou tatou aso soifua ma aso fanau, ia ona o le malosi mai o le tatou Faith Plus, ia fai na atu fuafua te malaga mai nei Samoa le loto tamaiti, ia loto pa le vaiaso, ia ko e loto tamaiti o e la uma, ia po o le Kilisimasi, ia ma isi lava masina na o lo o toe le i oo atu ia Tesema, Novema. O le galo, ia asiasi ifo le tatou Faith Plus, le latou kamupani ina ina tafesagai tonu lava ma le tatou Club Arata, ina ina e Papatoetoe, le mafai ona misi solo ka mai le latou address, ia ma le latou numera lea, le latou uma lona tau atu, ia tā atu loa ma le pese mo latou uma lava na mai tuna latou aso soifua le so. Pe a uma na lau atu ia le address si vaega sia. Manatua i nei Vailoa le ia malu. Ioe, le Freight Plus. Ioe. Aua ne i galo, aua ne i galo ia te oe, ia le tautua matagofie faamanuia loto a le Freight Plus i Vailoa Faleata. Ia, o le tatou address le ina i Aukilani, aemaise Aukilani, aua e toatele o tatou Wellington, Kalasikeke o ane i latou i faakau ai i ina ia mea o oloa faamomoli, ia aua e taugofie atu Aukilani, ia le tau aumai foi mai o i Kalasikeke ma Wellington, ia. Ia, o le 1 bar 14, ia po o le tasi, ia, tasi, ia, dash 14, ina East Tamaki Road, Papatoetoe, Aukilani. O le telefoni e te vili ai, o le 278 4281, 278 4281, manatua la le numera a matou na Aukilani o le 09. O le susuga e te vili ai, o le susuga lea ia Robert Natiu, e te vili la numera na 278 4281, fesili ai, e faamolemole lava pe mafai ona maua atu, can I speak to, oh, gofia, can I speak to Robert Natiu? Ia pena, can you put me through to Robert Natiu? Vaai ai. Ia, ma le tatou lala i nei, i nei la, i nei Vailoa. Le kali mai Robert. I'm out of order. I'm out of order. I'm out of order. Ia ma latou numera la i nei i tatou i nei Faleata, ia po i nei Vailoa, o le 31132. 31132. Mo i tatou le i nei Samoa, matau mai numera na Freight Plus. Talofa atu ai le afioga ia Tuiloma. Ia, ma ma le afioga le alii faipule ia Faumui Wayne Fong. Malo le onosai le foi ua amatalia tiute ma feau o lenei vaiaso. Ou te iloa e le o maua lava se toa o outou i faamomoli o le loto o tamaiti. Malo lava le galulue. Na, ia, na, nisi na o tatou kamupani na o lo o lagolago malosi tatou aso soifua, ia ma aso fanau. Manuia tele tou aso soifua, ma outou aso fanau. Kids! E le i sau feno. Manatua. E ai, o le lave o le toatele o nai au, nai ou tau aiga ma uo. O le aso lenei i Tutuila o le aso 6. Ia, le a avatu pea le faamanuiaga le aso fanau o le tamaitai o Elizabeth Poloa i nai Leone Amerika Samoa. Faamanatuina i le aso lona aso fanau o le maua o tausaga. Ia, pe a ma le 30 ma tupu. Faamanuia tele le Atua, ia, i le i lou aso fanau, Liz, e ui o le eseese i tatou i aso, ia, a o lena lava o lo o na o nai itula e eseese ai. Ia, teine lelei, ia, aemaise, ia, o lau tautua, faifai pea i totonu o le aiga, o nuu ma le ekalesia, ia, alofaaga mai le polokalame, ia, o le tauafiafi ma le Loa O le no soifua ma aso fanau, e le mafai le anniversary. Vaega foi lea ua fai latou tasi tausaga anniversary, 5 tausaga. Ia, ke le fia manao e fai. O ke le iloa. Ia. Le isi la mea, tatou ia faafofoga mai i ulugalii, send mai ia lua suafa, o le aofaiga o tausaga, o le lua mafutaga, e po o ni mafutaga tau soosoo foi lele na alualu motu toe sosoo, e talia lava le tatou polokalame, ae o le anniversary lava. E a pe a toe amata lelei. Toe amata lelei. E pule lava oulua po o le a le ituaiga faamanuiaga pe amata mai toe amata mai pe amata mai le sosooga, a o la e faaalu le faamanuiaga. Soisoi ia. E sao lelei ia, ia, ua la foi faapea le vaega la e la e mafuta mai. Po o ai le sosoo, o ai le ua sosoo. E to e tele nisi te iloa lau toe sosoo. Ae o ka iloa. Le vaega lea sa lualua. Ua matua toatele o le au soosoo e musu e tautino. Ua musu ai fai mai o la e soosoo. A o le olaga nei. E le lelei ai pea. O le manaia ia o se mea a soosoo. E te vaai ai mo ia Tonga foi lele ke vaai atu la e toe soosoo mai a. Pei la le ulugalii ngā, le ulugalii ngā o ke fai atu o le ulugalii soosoo ngā. Le ulugalii ngā o ke iloa o le ogatotonu o Samoa na fai ai foi poipoga e toatolu lea na ou fai atu ai. Muamua foi ia, mea ia o le malie o mea ia o faaipoipoga, a, o mea e tutupu nei olaga i le gagana. O le upu e te lafoina e manua ai le loto o le isi tagata. Tolu la ulugalii na fai faaipoipoga, omai loa fai le aiga, a, fai atu loa le tamaloa Toga i lona toalua, Pass the sweet, sweetie. Oh, ka faalogo atu le fafine, oh, very touching. Very touching the word sweetie. Ia, fai atu le tamaloa la Fiki, lona toalua, Hey, pass the honey, hon. Ah, na faatusa ai le sumalia o lona toalua i le honey. Ah, tago le fafine Fiki mai, oh, okay, okay la. Ah, o le kulei. Oo mai loa i le tamaloa Samoa, ua na fai faatasi ia weddings ia e tolu. Ah, kilokilo atu le tamaloa i le susua mai o le paumū. Fai mai, hey, pass the pig, piggy. Tusa loa ua, ah, na peki e fafine le puaa. Ke loa, koe keakea. O le mafutaga la na, e oo mai le taimi nei o la e tau soosoo. La la ua uma foi la le ika i le faaigoaga o ia o le piki se i tulou. A la ua koe mafaufau, ah, that's too much e keakea ai fua, you know. O le kala ai o le kala, but a kākou ulugalii, se i taumafai le isi e sau i lalo, ah, o le lesona taua. E kali e ai, but at the same time, o le aoga ia o le lesona. Aua o le tele na ulugalii ma le pelepe lea ou te iloa nei. Tau fai ae a tagata i laga olo ia kuli a. O e kau iloa e ngā mea o le olo. O ngai ana se ki mea na pass me the piki ia wai a la ke la follow ai le sweetie sweetie a ia ma le isi mea nga o le honey honey a ia a o le piki piki o mea okay ia wa la la kau fai fa e kau ai fiafia la faatusa e le manaia o le gagamu me le mogogi o le mea tuaolo. O ke lo mantu Amerika fa o nga e fa ingoa i tamaitai e teine o e tamaitai o le peka. Hey peka. Ia sa tau faapea, hey, pass the Big Mac, Big Mac. I don't know. Alaga pe le manaia e ngā mea le piki. Mai pass me the peka cow. He ra beef patty. Cow. Lea ala a tā o, nisi malōloga lea e ke le i fai mai ia. O ai nei ngā ka malo ko ngule kango moa langa vao le helicopter. Ia a foi i nai. I do ia so ma ko ngofo i ngai i do i o tou. I mea le guguku a, i kau ngā guguku nei ua. E le mea mo ia, ngofo i o tou. I mo feleki wale o mea i lunga. So le ma fa wo a tunga fa e fa wa unu sila la le le mo la kunu sila. A so le va ku lo sau lo le helicopter. Le le ma le helicopter a. Ko pala me helicopter le fai. Ma le ko pala me helicopter so ese se wale so ese tangata nga oi voi pos ka va. Ko lua ma le helicopter ko ke ke va ko upside down helicopter. Mo le liu fale le. Ma ko mo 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 le vao le vao le malo. Le vao le malo le luma mo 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 le vao so le. Le poko ia di liu kala. Ngango. O le kala sao o le tamaloa le nuu o le vaega ia. A, e nofo la i o le fia tama mamafa ia. Ae i ai le isi toeaiina faatoa oo lava i Niu Sila na alu atu i ai. A, faatoa maua lea o se avanoa e alu ai. Alu atu loa le toeaina lea, le toeaina lea helicopter lea. Fai mai, laki maua le avanoa, lou avanoa i le vaalele. Mai toeaina lea, le a le uiga o lau tala? Fai mai, ke iloa e, fiu ua leva ona taumafai mai ua ono nei masina a le maua lou avanoa i le ma nofo faatasi ma le pailate. A, tusa na alu na ia fesoasoani i le pailate e ave le Air New Zealand. A, le guguku lenei ua fai e le tamaloa lea, le itumalo lea, leaga le itumalo e ese le sumalia o upu. Ae ae oso mai loa le toeaina lea le itumalo lea fai mai, ke taunuu mai nei, ua e vaai atu i lou vao, a la se manaia o le mama. Faatoa uma nei ona faatu lau helicopter na o lou lako a faaola e le moa se vao, se moa vao. Na o lou lako a faaola ae faaui i lalo le peapea moa uma ia le vao. Leaga le mea le guguku e ese le sumalia. Ae ke iloa oe le ia le isi auala le na fai mai le isi toeaina na e masani. A manatua afai o tatou le malaga mai fafo, pe malaga atu i o. Afai ua tumu le pasese, aemaise lava taimi o Kerisimasi, a, ua maka le ini avanoa. Pau lava le aikia fai, pei la o le isi aikia a le isi vaega na fai le latou toeaina. Toeaina foi le latou aiga, pei o i ina foi Vaiku la, ma sau toeaina. Ou te iloa ai se tamaloa fasitoo. O le vaega ma le ua fiu le vaega e taumafai se avanoa le toeaina e alu ai i le vaalele. Fai mai, fai mai le, ua leai se avanoa. O la ua nofo, nofo mai. O la ua nofo le isi toeaina ma le pailate. Mai la ua nofo le isi toeaina ma le pailate. Ko e la pailate avanoa la avatu ia te oe. O la ua la toeaina la toa o la ua nofo ma le pailate. A o ke le iloa le pailate se avanoa la avatu ia te oe. A o fia sau si ala isi toeaina i fafo. O mai loa fo loa le o lo faletonu. O le mea foi me le ke le le ka paka le mala vale. O koe whaakunga, e le iloa whakasitoina mea la whai rori. O koe whaakunga sitoina, o sau le inga kiki ale ua kiki ale ua. Whaamoe, o. Whaamoe. Se pingi a ka male ua toina. Pa o ki sitoina. Kope mai loa ma pusa. Pusa aso ngā o whea. Pusa laupa. Pusa laupa. Whalele. Kua pe pusa laupa. Kope ku e tonu sitoina i luka pusa. Ai ave whaakako. Ia ave whaakako. Ave lalo. Ma tua le mau le manu e. Mo kua presi mo wha mo whatoina. Anga ongo fo anga o le mele pau le auala e ave le ave i lalo fo le le kako. Ia ave lo i lalo kako whai musumusu lo i le wari toina. Pai a la kulo i o. Ia ka a o ke me ka mo le vale. Ia me la kulo le tala e se la pusa ia sa vale vale lunga. So so mo fo lunga. O la le ke me ke e lunga le. La mo kua me ka ia le kai ke iskoi. O ki mo ia ko ingo. E loa e ka Fio lai. O le mea le nguku ke wha ko le anga le vi ke e se le sua malie. Ba wala kia me ko i ka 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 pe a whai o le se o le se ku fua. O le makoa i whaamoe ai ko ngā maka ia e whawhao meo. Ala whai ia ko pau lava lava wai la e whaapea se ako pau lava lava. Ia langa ia e songa whai e ka. Ah, e songa Ka velo lo solo. Mai ka manga e vakuai e ko rua la uri o ua. O le unga langa. Nganga le ko e e sko ina ai so ka ko le uri e sko ina ruma. Nganga le ku sa ka wa wo. Alofa. Ko ya va ko le sko ina ave sa o le aisa. Le aisa. So. Aka aka. Na ka ko o singa malolonga o le makua makaukia. Oi, whatalofa atu ia Cecilia Tuigamala. A makango mai. O fere ko Cecilia mo masingipo. Granny. Manani. Granny manani vanga la. Ia o vanga na ia foi mana ia pa a mai mo. Me la ia o pa fe wole mo ni no e vale. Mo mo ki ngoa la sioki wheelchair. Ia ia. So o ko mo mo. Ah, o e Sa api. O le ma kua isi ai ngana mai la ku maliu ni. Ah, o le ma ri la ai me fa me salo le o ta mo fo ta tu no sa mo ko su. Ku se e le po. Ah, e le le ni ko mo mai o ko vai. O mai a la wori i ma o se fo le mi nga o ko ko. Ah, le pusa sko ingo. Mai a si e sko ingo. Ai o lalo. O ko kai no no pa to ka vale. Amai pa to ka vale i le pusa so. Ready. Whakaalofa aku ia. Johnny, Chauti, malo brother, malo le mafuta mai. Joe Loapu, lo mafuta mai Aukilani, New Zealand, malo le soifua. Ia o Sio Collins mai latou ma le mafuta mai. Malo lava, malo lava o kākou a maua singa aka a. Ia ua o kou a, o kou a ngai whaoso'oso mai le alii le whai anga poka, ia ngā fo whai ako poka, a ngā fo a. Ia a la tātou osi ni malōlōga taliu mai. Ia o le a tātou olo i tala mai Samoa i te, ia o toe malo mai sa tātou amio. Ia o nā taualuga i lola ia pokalame whaatalofa i tātou kamupani pisinisi. Aua e te alu ese, aua e te alu mamao, tātou tala mai Samoa, ia headlines o mana avatu. Ia, manuia tele nei afiafi ai latou, ia o lea ua mafuta mai, ia aua tou teo ese, vaai lau kofe na ua mafanafana e toe faavevela, ia ma mafuta mai pea tātou pokalame, tau afiafi malo pea. E tāua lou malamalama lelei i aiaiga ma tulaga manaomia mo le faaooina atu o le eletise i lou maota po o le pisinisi. O lau tusi, ko i kia uma longolongo. O uma, ko ia le eletise. O ina koe alofa. Wai la whai mori whai leisenge. I whaapewhea ka ika wai so sisi ngā mea. Iai, ko whai mori e whai longa leisenge e whaakanga lalo kula fongo le pisi. Kau sa inga pe mika o venga kau kisi. O mea fui pe mika. No permit, no power, brother. Mo nisi faamatalaga valaau mai le 655 o po o le 65547. Single-use plastic water bottles are a big waste problem in Samoa and for our planet. Do not throw away water bottles after drinking. Take it with you. Keep beautiful Samoa clean and plastic-free. Bring a water bottle when you come to watch the Samoa 2019 Pacific Games. Fresh, clean water is free for all at all venues. Keep beautiful Samoa. Mene. fiafia le agaga e toe faatalofa atu i le taliu mai o le tatou polokalame Tauafiafi ma le Loa Bay. Ae o le taimi nei, ia usi mai a lau faafofoga o se faaopoopoga lenei o tatou tala mai Samoa. E tomua atu i a tatou tala, o se molimau na vaaia le maligi o Loimā. A o ia faamatalaina le la faiga o mafanafana toe vavalalata e pei ona saunoa i ai le afioga i le pule o le SAB, i le afioga i le Tootooalii ia Tofi Laufiti i le Aguai, i luma o le Faamasinoga Maualuga i le taeao analeila, i le la mafutaga ma Sa'u Justina Sa'u, e pei ona amatalia mai i le tausaga e 1998, a o faigaluega uma i laua nei i le vaega o tupe a le Malo Samoa po o le Treasury. I le molimau atoa Tofilau sa ia faamatalaina ai, o Sa'u o se tagata atamai, malosi, lototoa, ma e finau mo fuafuaga lelei aua le lumanai. Na saunoa Tofilau le latou faiga uo e toafa i latou i le taimi a o i ai le Matagaluega o Tupe, o se faiga uo mafanafana, ae o Sa'u lava e taulamua i tonu fai mo latou e ala i fuafuaga alualu mamao, aua se leleiga e le gata iā latou pisinisi, a o aiga foi. A o faaauau le molimau a Tofilau ina ua fesiligia e le tamaitai loia a le Itu a Leoleo ia Leone Suamailo pe e i ai ni suiga, pe i ai ni uiga o Sa'u i le la mafutaga e iloa ai e i ai se faafitauli o lo o ia tauaveina, ae na faamatalaina e Tofilau, o Sa'u o se tagata e fiafia, ma e le o se tagata e na te faasoaina atu ni faafitauli e tau i lona aiga. Vagana ai le tasi aso na faamatalaina e Tofilau ina ua nonofo lena o Kolani Junior Lamb ma Sa'u. Na vili atu ai Sa'u ia te ia pe mafai ona avatu le la masini tālavalava e fai ua ta'e le pito i luga. Tālavalava faapea ua ta'e atoa le pito i luga. Ma sa ia fesili ai iā Sa'u pe aisea ua ta'e ai, ae pau lana tala na fai atu ia te ia, na misa ma aiga aemaise o si ona tinā. Ae le gata i lea, ua tau le toe alu atu i a latou faatasiga a le latou faiga uo lea e toafa totino. E i ai le po na faia ai se latou taumafataga po o se dinner lata mai nei, lata mai, ae le i maliu lena o Sa'u. Lea na ia toe vili ai lava e faamanatu ia Justina e aua ne i le alu atu i le latou dinner, ma sa faailo mulimuli ane Justina ia te ia ina ua alu atu i le dinner i lea po. Na toeitiiti lava le mafai ona auai atu, ma auala ake o le tuu i le speaker o le telefoni le taimi na vili atu ai Tofilau, lea na mafai ai loa ona sau, faatagaina o ia e Kolani. E fai lava le molimau a Tofilau ma tagi ina ua ia maua se feau tusitusia i le taeao o le Aso Sa, aso 21 o Oketopa 2018, e faapea, ua uma le ola o Justina. Na faaalia e Tofilau e le i talitonu lona loto i lea tala, ma o lana faalogo ua pei o se miti leaga ia te ia. Sa molimau Tofilau o le maliu sa'o i le Aso Sa lea, na tuu e feiloai i le Aso Toonai, luma atu po o le aso 20 o Oketopa, peitai ona na fai si ona pisi, na ia fai ai i si ana uo po o Justina, se i feiloai pe a faaolatia mai lana malaga mai Hawaii i le lua vaiaso o lumanai. Peitai na tutulu Tofilau ma faamasalaina ana ia iloaina o le latou talanoaga lea ma si ana uo i le po o le Aso Toonai ae le i oo i le aso na tupu ai le faalavelave i le vaveao lea, se manu e tiai uma ana galuega ae alu e feiloai i ai. O le molimau atoa a Tofilau na ia faamasalaina ai e matuai ona le talitonuina e pule Justina i lona ola, ona o se tagata e le gata e atamai tele, ma e o le tele ia o ana fuafuaga na faataatia mo le lumanai, aemaise o ia o se tinā e sili ona auau i si ana fanau. O le aoauli nei foi lea na molimau ai se tasi o tausi tama a Sa'o ma Kolani iā Meaalii Tala Tualagi. I le molimau a Meaalii na ia faamatalaina ai le ulugalii a Sa'o ma Kolani, o se ulugalii e inu ava malosi mai lava i le Aso Gafua seia oo i le Aso Sa. Na faaalia e lenei tinā o le ala lea e mafua ai ina tele ina misa. A le misa ona o le fanau masaga tama a Kolani, lea e faaalia e Meaalii e tele ina alu atu Justina e piki mai le aoga, ua maea ona piki e le toalua muamua o Kolani, po o le tinā o tamaiti nei, e igoa ia Aiva. O le isi misa a Sa'o ma Kolani na faamasalaina ai e Meaalii i luma o le faamasinoga e faapea, na nonofo i luga o le laulau ai, a o lo o ula le tapaa a Justina i tua o le faitotoa pito i tua o le fale i Sinamoga. Na faalogoina e Justina o lo o vili atu Aiva, le toalua muamua o Kolani iā Kolani. Ma fai atu ai loa iā Kolani po o lea lava e vilivili atu Aiva ae ua uma ona fai le la tala e le toe vili atu. Na faamatalaina e Meaalii o le itu na faateia ai, na ona tago atu lava o Kolani u'u mai le tipoti uila sa tu i luga o le laulau, togi ai loa ma le ulu o Justina, po o pa'i foi e pei ona faaigoaina ai i totonu o le latou mafutaga, e pei ona valaauina ai i le tele o taimi. Ma o le taimi lea na ia vaai ai ua matapogia Justina. Na saunoa Meaalii, na tamoe atu le tama teine matua a Justina iā Talei ma taumafai e faanofo i luga lona tinā, ae tago, ae tago atu Kolani ua oo ae togi mai agai le umukuka o le fale. Na faaalia e Meaalii sa alu atu ma faanofo i luga Justina ma taumafai e lomi taugamata ona ua vaai a ua matapogia. Ma ia iloa ai o lo o ta'e le ulu o Justina i lea taimi mai le tipoti sa togi ai e Kolani. Ae i le taimi lava lea, e faateia i le tepa mai tua, o lo o tu atu Kolani ma le tama'i naifi se i tulou, ma le tui matatolu. O le isi misaaga sa faamatalaina e Meaalii lu ae tele ina alu atu le toalua muamua o Kiuga, e pei ona faaigoaina ai po o Kolani, iā Aiva, ma fai inuga apia ma Kolani ma ana uo i Sinamoga i le fale o Sa'o ma Kolani. Na faaauauina le molimau o Meaalii ma ia faaalia ai lana toe vaaiga iā Justina o le taeao o le Aso Toonai, aso 20 o Oketopa o le tausaga ua mavae, lea na momoli ai o ia e pei ona masani ai i le latou fale i Laulii, ma e pau foi lea o le aso e le mafai ai ona alu ma ave tamaiti laiti e toalua o le fanau o Justina ma Kolani. Ona sa fai atu i Justina iā te ia e tuu atu, e tuu lana fanau ona e fia o i Apolima e asi si ona tinā ma aso sa ai ma si ana fanau lea. Sa faamatalaina e Meaalii o le ofu lanu piniki o Justina na fai i lea taeao. Ma o le ofu lea na faaali atu i ai i totonu o le faamasinoga i le taeao nei. Lea na maliu ai lava Justina, po o ona ia maitauina. Lea na faalia e Meaalii, so o se laei lava o Justina, po o le a lava le mea e pipii i le pau se i tulou, e na te maitauina uma lava. O lea na faaali atu ai loa le ofu piniki lea e le gata i lea o tautaliga ma seevae, lea na faalia e Meaalii. O le ofu lea o Justina na laeiina le taeao lea e le gata i lea o tautaliga, aemaise o ona seevae sa seeina. O le pea o le tautaliga lea na molimau ai Meaalii, Na ia mauaina i totonu o le potu o tamaiti laiti ia toalua le fanau o Justina ma Kolani. Ina ua tago e aveese se solo taele na tuu i lalo o le ulu o le moega i le aso sa lea na tupu ai le faalavelave, ae fiti ese mai ai le pea o le tautaliga o Justina lea e faapea na fai i le aso na maliu ai. O le isi pea o le tautaliga lea mo le silafia e le au faafofoga, lea sa molimau ai le tausoga o Justina iā Ann i le vaiaso ua mavae, lea na ia vaaia i luga o le fatafata o Justina i le taeao na oo atu ai i le falemai ina ua tau atu ua maliu. Na faaauauina le molimau a Meaalii ma ia taua, na faateia o ia ina ua vili atu Kolani i numera Justina i le taeao o le aso Sa, aso 21 o Oketopa, ma fai atu ia te ia, ua uma le ola o Justina, ua toe pule lava o ia i lona ola. A o le taimi lea, na ia vaai ai i le uati o le telefoni, ua 3 minute e tea ai le 3 i le vaveao. Sa ia taua e faapea, na ia fai lona toalua i le taimi lava lea, a o savavali mai i luma o le auala e faatali se la taavale e o ai Sinamoga. E matuai pepelo lava le tala lea. E le mafai e Justina na fai se mea faapea, ona o se tagata e atamai ma e alofa tele i lana fanau. Faaauauina le molimau a Meaalii ma ia taua e faapea, sa alu i tua o le fale i le vaega lea e i ai le vineka lea ma ia toe tilotilo ai. O lo o i ai lava ia seevae o Justina na seeina o lo o i lalo o lea vineka, ma se maea o lo o pipii ai, ma nisi o vaega o le maea o lo o i lalo o le vineka. Faamatalaina e Meaalii e faapea, na fai atu Kolani ia i laua ma lona toalua sa inu lava le lafagu ma Justina i lea po, ma ulaula i le vaveao lea. Na tupu ai le faalavelave, ma e le i atoa se 10 minute na sau ai i le potu moe o le la fanau laiti e vaai, ae toe foi atu, ua leai se isi i le mea na nofo ai, ae faateia o ia i le vaai atu o lo o tautau mai vineka se i tulou. O se faamatalaga na faamatalaina e Meaalii e le i mafai ona ia talitonuina. I le faaauauina o le molimau a Meaalii na ia faamatalaina ai, na ave ai lava e leoleo ia Kolani i le po o le aso Sa lava lea, ma o le po lava lea na o ai ma tamaiti laiti i Apolima i le aiga o Justina, ona ua na o latou ma tamaiti laiti, auā na toe ave lava le masaga tama a Kolani e lona toalua muamua i le taeao lava na tupu ai le faalavelave. O le aso Faraile o le vaiaso na sosoo ai ma ina ma na matuai faateia lava o ia i le vaai atu o lo o tuu mai ai kiuga po o Kolani, ona o lona mafaufau o lo o taofia lava e leoleo. Sa ia faamatalaina, na fai atu le isi alii leoleo na tutū faatasi ma Kolani i le taimi lea, ia te ia, e alu e fai se la tala ma Kolani. Ma i le la talanoaga ma Kolani i lea taimi, na taua ai e Meaalii, na fai atu Kolani ia te ia, e mautinoa lava o le maea lea ua ala ai ona avatu o ia e leoleo. Ma a fesili atu leoleo ia te ia pe na te iloaina se maea, pau lava lana tala e fai i ai, leai, ma ia alofa atu i ona mafatiaga o lo o i ai nei. Na faaiuina le molimau a Meaalii i le afiafi nei i lona taua o se tusi na avatu iā Sio, o Sio o le alii lea sa teufanua iā Sa'u ma Kolani. E faapea na tuu atu e Kolani ia te ia le toese i Tafaigata ina ua alu atu e asiasi i ai i taimi o taofia. O lenei tusi e le i mafai ona faailoa ni upu, ae na pau le tala a Meaalii, na tuu i ai totonu ma se tupe e $100 ma le tala a Sio e faatau ai se meaai a le fanau a Kolani. E le i maea la le molimau a Meaalii, lea ua fuafua le aso a taeao, o le a tuuina atu ai le avanoa i le loia a Kolani a Komiti Korea e na te tuuifesili ai Meaalii e tusa o lana molimau. O nisi o molimau o lenei aso, o lenei aso e tusa o lenei iloiloga, o se tasi o alii e suafa ia Sola Malele, lea sa faigaluega muamua ma Kolani i le LTA. Sa ia faamatalaina na i ai i le taeao le Aso Sa i le fale o Kolani ma Justina, le Aso Sa lea na tupu ai le faalavelave. Ina ua faateia o ia i le vili atu o Kolani, ua uma le ola o Justina. faatinoina. Lea sa ia taua o le aoauli lava lea o le Aso Sa, na vili atu ai se tasi o ana uo e igoa ia Sean, e faigaluega foi i le LTA, ina ia latou potopoto le fale o Kōlani e fai ai se latou inuga ava e taumafai e aveese mai ai le mamafa o le mafaufau o Kōlani mai le faalavelave ua tupu. Sa molimau sola e 2 lelei itulā na fai ai se latou inuga ma faasoa mataga lenei alii faifeau ia te ia a o nofo ai i le latou fale. O le isi mataupu o ni tamaiti se toalua e 12 tausaga o le isi tama ae 6 o le isi tama. Na maua atu e se ulugalii agalelei o loo fasi mai e nisi o laaiga i autafaala o se tasi o auala ma o laau mai ai loa le toomaga mo se fesoasoani. O lo o vaaia ai ni manuaga tuga i le mata o se tasi o tamaititi lea e faapea, o nei fanau uma e faaaogaina e o laaiga i sue ai tupe e ala i le faatau savali o oloa. O nei mataupu uma o lo o suesueina e leoleo i le taimi nei. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o nai a tatou paaga faafogafoga, ia o se taumafaiga lea e ala i le otootoga o tatou tala mai Samoa, ia i lenei foi itulā o le afiafi. Malo lava le onosai, malo le tauatai o lenei itulā. Ou te iloa o le a tatou o i sina malologa puupuu taliu mai o le faaiuga o le tatou polokalame tauafiafi malo pē. Alofa. Alofa. What's that? Crikey, can I have a taste, mate? Inu, ka muli muli. Fakafetai. Very manaia. Right. Kamareo. Ka whangu ava mori. Ua uma. Ia, a toe fiafia toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Ia, malo lava le onosai. Ia, toe faatalofa atu pa foi na faatoa toe mafuta mai i luga o le tatou tauafiafi ma le lopei. Malo lava. Ia, o le taimi nei, ia, masalo na e faafofoga mai tatou news na pei ona fofogaina atu e le tamaitai o Fresh Murray. Ia, tatou news na pei ona i ai le tatou faamasinoga na na tupu. Manatua o saili pea se tatou sponsor company latou te lagolagoina tatou news manaia nei auina atu i le aso ma le aso. O le taimi nei, Fresh, o se manaia o tatou news a. Ia, o le tulaga lava lena pei ona taumafai ai ona o lea e tulituli e le toatele ia le tatou iloiloga lea e pe ia ma le faasala faamasinoga ma tulaga faapena. A, ia, ae ae o nisi la o tatou tala, ia aemaise o le tulaga pei ona i ai foi nai fanau ia pei ona taua lea ua i lima o le toomaga, ia o lea foi ua toe vaaia le alualu i luma o ia foi ituaiga soligatulafono mataga, ia e avatu faafautuaga lava, ia matalama atua i fanau o le tulafono, ia e pei foi ona i ai se tintiti, ia o tauga malosi o faasoasoga a le tiapolo i ituaiga age ia, e pei ona i ai se tintiti lea, ia ae avatu ai le fautuaga i matua e lalo lau vaai i le aemaise lava fanau teine, ia o tulaga ia pei ona tupu mai. Ia le gata i lea o nai fanau ia lea ua vaaia, ia fai asi maoae tele o le manua o le mata o sia tamaititi a 6 tausaga. Ia o te ofo foi au ia lima tete se i tulou o nei tagata. Ia o le a faaaoga e tuu i ola e sue ai tupe, ia a le misi atoa le olaga aoaoina o nai nei fanau pei ona fai ai le Tulafono a le tatou Malo a ia Mr. Gao. Ia o le fautuaga lena, o outou matua, o le tou tiute lena o le saili o le seleni. E le fatonua e maua outou ia, a o le tulaga e pei ona i ai tatou polokalame o le faufautua, Ia o lea ua i ai Tulafono e faasalaina ai matua e le avea fanau i aoga, ia ae peitai o lea e vaaia lava. Lona uiga, e le o effective lava le tatou Tulafono lea o tulaga tau aoaoga, a, e pei ona faamalosia e Matagaluega o Aoga ma Leoleo. Ia o se tala atu lena i lau pitolaau i tatou tala mai Samoa. Malo, ia na tulaga nei, ia amata lava ona fai foi le faaiuga a oe ia, ia, i le tatou faamasinoga na, o le susuga na e pei ona i ai le faamasinoga. A, lea ua amata lava ona ataata mai lava ia, ia, ia le tulaga lava ia, ia e pei ona i ai. Ia, atonu lava, ia se i tatou faatalia, aua pei o taeao le isi foi molimau, ia faasolosolo atu ai lea, ia ona po o le a se tulaga i ai lena faamasinoga. A o le taimi nei, Murray, e le i, o le isi news ua vaai atu i le tatou, e ese mai tatou news i lenei aso, o le pagota, e sosola. Ioe, ua ala ona ou le taua i news ona ua fai si tele tele o le tatou news lea le hearing, ua take atoa i le tatou Pule Kini, ae faafetai faamanatu mai. Ia, o le faamanatu lava i si o tatou atunuu, aemaise lava i latou o lea e mafuta mai totonu o Samoa, ia mataala i fale i le taimi nei, aemaise o meatotino, aemaise o nai fanau. Ia, o lea ua toe sosola foi i tua pagota nei, ia, le alii lea o lau ia taimi e toe maua ai i laua nei. Ia, ae, ia, o le tulaga lena o lapataiga lava o lo o mai leoleo, taimi.